na kumiri omweshimiwa Barongo agotaka gokwana buna nchene nana atie nana no mwana omoke okobeka gitono lakini ndaete ngotebi abariki bamang'ana amaya buna inche buna narenge nangokine emiaka yonsi inche namaete omweshimiwa Barongo mpaka buna akore emiaka yae office mpaka agaseriwu omweshimiwa Nyanga nagachorwa bono egento nakumiri omweshimiwa Barongo nomweshimiwa otabwati amasikani iga agwaka chisimi 24/7 agwaka chisimi ataete omotomera eribu nomweshimiwa ogambire emiaka yonsi ong'akere chisimi mpaka ndabaze koroki naki akong'akera chisimi ataete motomera eribu gose motomere besinde bono kingosinyuna onye nomweshimiwa otari enchara ase eng'encho nimate na enchara emochandete nande onye nenchara emochandete nimate nenchara nere iyo emobegete ase kiankoi lakini tiga tomotebi iga banoti mogirango na abanto bamomwagamo mbari gochogochora mweshimiwa ore enchara ebagochora omweshimiwa omaete egento agochi kobakorera nande motei na mweshimiwa Nyamuka otari ligi yae noni inche tari ligi yae nabwenete kong'iraneri ase eng'encho na omonto obete obo MCA agacha Nyaramba akaigora wines and spirit akanywa stock yarenga abegete ororo akanywa agakora bono nande neofire buna omweshimiwa itibo nkonye omweshimiwa Barongo nyare komoigorera stock anywete ye wines abegete Nyaramba abu erinde nyare komokonya Nyaramba abu joint oske mata asinini nyare komokonya gose nyare kogenderera mutu atige siasa chiokorama bana siasa bande eng'ana ya omwari ndaete gotai Barongo ndaete gotai omweshimiwa Barongo iga atige gwakera abeshimiwa 100 times atware egento giko kuna decorum nakera arenge obisi mweshimiwa onde tayorenge komwakera simi inche simi yane nande ndaete gotai abanoti mogirango Barongo akong'akera chisimi 100 times okaga nomonto otachieti kerasi otabwati masikani ogwaka esimi nake 1-2 times iga gochanda abeshimiwa bonsi pi atwara masikani kero omweshimiwa ochorire erinde kero omweshimiwa akore egasi yae oboburoka bwenchara inche noofire onye onywete wines and spirit yae agakora atigane nekerango eti noomana gekomotebina iga anywete stock yae agakora kera akogenda ase ebusa iga agokwana amang'ana atari amang'ana ya abanto babomwagamo inche ntaete gotai abanto baminto iga nonye omweshimiwa Kiang'oi kera akorete egasi 1997 Nyamuka nomweshimiwa orenge omoke nande otamaete gose naba omweshimiwa lakini Nyasaye omokonyire obeire omweshimiwa abwate amosike na amasikani onsi pi amwanchere akorera abanoti mogirango egasi abo bakorete nande ntaete ntebi omweshimiwa Barongo gotena nachore tukinde enana onye nachore tukinde enana kanga tabweneti kobafoma abanto baitu bomba amaete kera bagochora nomonto bachorire na enana nomonto omaete goderiva ase abanto bamwabo nande imotebi iga bionsi pi bagokora ase taiyo bigochi ebi nebinto bakonya kowesti chingaki chiabo mpataka koba recycled natakoba nabo nabarai batakeire koba recycled mpaka onyara koba recycled ase generation yabo niga